Good morning, kids. Welcome to the third lesson of your economics demand analysis. And today we'll discuss about, we can say, market demand schedule. Okay, today we'll talk about, we can say, market demand schedule. Let's have a look toward it. That this is a diagram, sorry, this is a block, guys. Yeah, this is a box, or we can say this is a table. Over here, price of commodity, then quantity of X demanded in kilograms, consumer A, B, and C, and this is market demand. Market demand means we can say summation of all the customers A, B, and C. It's a summation of all the customers. यहाँ पे आएगी हमारी बच्चों आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं मार्केट डिमांड का स्केड्यूल. मार्केट डिमांड स्केड्यूल के अंदर सबसे पहले हम यहाँ पे मेंशन करेंगे चीजों की प्राइस, जो भी हम चीजें खरीदने वाले हैं, यहाँ पे जितनी भी क्वांटिटी हम लोग परचेज करने वाले डिमांड की, और यहाँ पे कस्टमर ए, बी एंड सी. फॉर एग्जाम्पल वी आर taking 3 customers and we can say in the schedule of market demand, and over here we are putting market demand. So let's have a look toward it. See what is market demand and what is the schedule for it. Now price of a commodity is 10. When price of commodity is 10, at that time consumer A is purchasing 5, consumer B is purchasing 10, and consumer C is, for example, purchasing 15. When the prices of commodity is 10 rupees, let's take the example of over here commodity is apple. Okay guys, let's take the example that instead of prices of commodity we'll write prices of apple over here. चलिए हम लोग देखते हैं कि ये जो भी हम लोग प्राइसेस देख रहे हैं जो कम ज्यादा होने वाली है, वो हम लोग बात करते हैं एप्पल के बारे में. लेट्स टेक द एग्जांपल ऑफ एप्पल ओवर हियर फॉर मार्केट डिमांड शेड्यूल. नाउ व्हेन प्राइसेस ऑफ एप्पल वाज 10, the price of apple is 10, at that time A is purchasing 5 units, B is purchasing 10 units, and C is purchasing, we can say, 15 units. And market demand is, we have to add these things, 5 plus 10, 15, once again 15. So 15 plus 15, the market demand for apple is 3030. एप्पल की प्राइस थी मेरी 10 रुपया. जब एप्पल की प्राइस 10 रुपए थी तब ए खरीदता है 5 यूनिट, बी खरीदता है 10 यूनिट और सी खरीदता है बच्चों 15 यूनिट. इस हिसाब से मेरा टोटल मार्केट में कितने यूनिट मतलब सोल्ड हो गए हैं? टोटल 30 एप्पल्स या 30 यूनिट्स ऑफ एप्पल. Move on to the next one, guys. When prices are decreased by 2, when prices are decreased by 2, immediately A will purchase 10 units of it, B will purchase 15 units of it, and C will purchase 20 units of it. As there is decrease in price by 2 rupees, immediately A will increase the demand for the same apple, B will also increases the demand, C will also increase the demand. So the total of it is 10 plus 10, 20, 20 plus 20, 40, and this is 45. So the total number of apples sold is 45. Move on to the next one, guys. When the prices is decreased by 6, when prices of apple decreased by 6, at that time A is purchasing 15 units, B is purchasing 20 units, and C is purchasing 25 units. As the prices are decreased by 6, prices जब और कम हो गई तब A खरीद लेता है 15. अगर आप लोग एग्जाम्पल देख रहे हो ऊपर, तो प्राइसेस कम हो रही है और डिमांड आपकी बढ़ती चली जा रही थी. पहले 5, फिर 10, अब 15. दूसरे ब्लॉक में 10, 15 और 20. थर्ड वाले इसमें 15, 20 और 25. तो जब प्राइसेस मेरी 6 हो जाती है तब A खरीद लेता है 15 यूनिट, B 20 and C 25. Let's take the total of it. 20 plus 20, 40, plus 10, 50, and 5 plus 5, 10 equals to
60 means total 60 एप्पल सोल्ड, पूरे 60 एप्पल्स मेरे बिक जाते हैं. Okay, when the prices are decreased by again 2, when the price is rupees 4, then let's have a look toward the demand. A will purchase 20 units of it, B will purchase 25 units of it, and C will purchase 30 units of it. As there is a decrease in price, immediately the demand for apple will increase. जैसे मेरी एप्पल की प्राइस कम हो जाती है बच्चों, वैसे ही मेरी एप्पल की डिमांड बढ़ गई. यहाँ पे 15 से 20, यहाँ पे 20 के 25 और यहाँ पे 25 का 30 हो गया. लेट्स टेक द टोटल ऑफ इट. 30 plus 20, 50 plus 20, we can say 70, and 5 is your 75. And move on to the last one, which is as the prices of apple decreased by 2. जब प्राइसेस 2 रुपये हो जाती है मेरी एप्पल की, then let's have a look toward the demand. Over here 25, over here 30, and here 35. जब मेरी प्राइसेस 2 रुपए हो गई, कहा 10 रुपए थी और कहा 2 रुपए हो गई. But apart from that, when there is a, we can say, decrease in the price of apple, simultaneously the demand for apple is increasing. Customer A is purchasing now 25 units, customer B is purchasing 30 units, and customer C is purchasing, we can say, 35 units of it. Let's take the total of it, guys. 30 plus 30 is 60, 60 plus 2 80, 5 plus 5 90. Over here again apple and apple. चलिए देखते हैं कि जैसे जैसे मैंने आपको बताया अभी बच्चों कि जैसे मेरी एप्पल की प्राइसेस कम हो रही है, 10, फिर 8, फिर 6, फिर 4 और फिर 2. आइए देखते हैं, पहले इंडिविजुअली फोकस करते हैं, है ना. एज माय प्राइसेस ऑफ एप्पल, है ना, इज डिक्रीजिंग डिक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग साइमल्टेनियसली. द डिमांड फॉर एप्पल इज इंक्रीजिंग एंड इंक्रीजिंग. जब प्राइसेस 10 रुपीज थी, ए परचेज करता है 5, जब 8 हो गई तब खरीदता है 10, जब 6 तब 15, जब 4 हो गई तब 20, और जब 2 हो गई तब वो 25 परचेज कर लेता है. मीन्स व्हाट गाइस, जैसे जैसे प्राइसेस कम हो रही है, जैसे प्राइसेस कम हो रही है, मेरी डिमांड इंक्रीज होती जा रही है. सेम हैपन विद बी, है ना. एट 10 ही इज परचेजिंग 10 यूनिट्स. व्हेन इट वाज 8 वो 15 परचेज कर लेता है. जब प्राइसेस 6 हो गई तब वो 20 यूनिट खरीदता है. जब 4 हो गई, जब 25, और जब एकदम ही 2 हो गई तब वो 30 यूनिट्स खरीदता है. स्टार्टिंग में 10 खरीद रहा था, नाउ ही इज परचेजिंग 30 यूनिट्स ऑफ एप्पल. Move on to the we can say third customer, which is your customer C. When prices was 10, he is purchasing 15 units of apple. When prices was decreased by 2, it is 8, then he is purchasing 20 units, 20 units of it. When prices was decreased by 6, yeah, prices was 6, at that time the customer is purchasing 25 units of it. When prices of apple again decreased by 4, so the customer is purchasing 30 units of apple. When the prices of apple is decreased by 2, at that time customer C is purchasing 35 units of apple. Now let's have a look, guys. When the prices of apple is 10, जब 10 रुपए के एप्पल थे तब 30 यूनिट ऑफ एप्पल मार्केट में सोल्ड आउट हो रहे थे. जब प्राइसेस 8 हो गई तब 45 यूनिट्स मार्केट में बिक रहे हैं. जब प्राइसेस 6 हो गई तब मेरे 60 यूनिट्स मार्केट में सोल्ड हो रहे हैं. जब मेरी प्राइसेस और कम हो गई, 4 हो गई, मेरे 75 एप्पल्स अब मार्केट में सेल हो रहे हैं या सोल्ड हो रहे हैं. जब मेरी प्राइसेस 2 हो गई, मतलब सबसे कम, तब मेरी डिमांड सबसे ज्यादा हो गई. जब मेरी प्राइस सबसे कम है वहां पे मेरी डिमांड सबसे ज्यादा हो जाती है. और जब मेरी डिमांड जब मेरी प्राइसेस बहुत हाई होती है तब मेरी डिमांड सबसे कम होती है. Okay, for your clarification, I'm writing over here that price and we can say quantity demanded. When price was high, 10, at that time the market demand is 3030, and when the prices is rupees 2, at that time the market demand 9090. Got it, guys? Now the same I'll explain it to you in graphical way.
So let's have a look toward it. Okay, over here we'll write price. Okay, over here we are writing price of apples. Prices of apple is 10, 8, 6, 4 and 2. So over here 10, 6, 4, I'm sorry, 8, 6, 4 and 2. Let's have a, we can say, as it's a market demand, so we have to take a total of it, 30, 45, 60, 75 and 90. Okay, so let's see. Over here 1, 2, 3, 4 and 5. First 30, 30, then 45, then 60, 75 and 90. These are the prices of product and this is quantity demanded. Okay, quantity demanded in kilograms. Okay guys, now let's plot it, let's plot the points as per the table. So when the prices was 10, the market demand was 3030. Here your, we can say, market demand, here your price and here is your 3030. So for your reference I'll plot the points like that, and so that you'll come to know. When prices of apple was 10, at that time the, we can say, units of apple sold was 30. जब एप्पल की प्राइस 10 थी तब मेरे एप्पल कितने सेल हुए थे मार्केट में? 3030. When the prices was 8, at that time 45. जब प्राइसेस मेरी 8 थी तब मेरे 45 एप्पल्स मार्केट में बिक जाते हैं. नेक्स्ट, when the prices was 6, at that time 6060 apples sold in the market. When prices is decreased by 6, so 60 apples sold in the market. When the prices decreased by 4, at that time 75 units of apple sold in the market. जब prices 4 रुपए हो जाती है, जब 75 units apple के मेरे बिक जाते हैं. Okay, and we can say when the prices is decreased by 2, at that time the market demand is 90. So over here, now we'll do one thing guys, we'll just join the points 1, 2 and 3. This is what D and D, and this is known as market demand schedule. Okay, this is, now guys, this is your market demand schedule, that as the prices of apple is increasing by, we can say, prices of apple is decreasing by 10, then 8, then 6, then 4, then 2. As the prices of apple is decreasing, simultaneously the demand is increasing. For example, demand is, alright guys, जैसे जैसे प्राइस मेरी कम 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 होती चली जा रही है, मेरी उन पर्टिकुलर चीज की डिमांड बढ़ती चली जा रही है. डिमांड बढ़ रही है, प्राइसेस घट रही है. So this is, we can say, a market demand schedule. Market demand schedule means, we can say, market demand is total demand for a commodity from all the consumers at given price during a given period of time. Market demand is, we can say, total demand by the consumers, A, B and C. Total demand of consumers and of total demand for a commodity from all the consumers at a given point
at given price during a given period of time. At a time, एक ही वक्त में सारे कस्टमर्स की डिमांड मिलके जो डिमांड बनती है उसे हम लोग बोल देंगे मार्केट डिमांड. That's it for today. Thank you so much.